Ar Ucallal, Anẓur, tameṭṭut n Lḥaǧ Mudud, ad tt-yerḥem Rebbi, Yamina, d axxam iqedcen ɣef tura. Lliɣ yid-sen dagi, nekk i d responsable n secteur-agi. Aṭas i iqedcen, ama netta, ama d tameṭṭut-agi-ines. Tameṭṭut-agi tefka-d afus-is, tḍegger aḥlam-is, tefka-d ar lǧihad, tettaru lmujahidin, ssawḍen ɣur-s lmujahidin, mbeɛd ɛeddan deg urba ad ččen ɣur-sen, ad bedden ɣur-sen, ad sen-ssirden, ad sen-, et cetera. Yiwet tmeṭṭut iqedcen, ur tt-nettu ara, ama d netta, ama d Si Lḥaǧ Mudud. Xedmen ɣef tura, axxam-is qedcen aṭas, mačči ciṭuḥ. Imir-nni lmujahidin, en tant que chef de secteur, ttaseɣ da, en tant que fils du colonel, ttqabalen-aɣ, ama bid deg urba, tekker ad ɣ-tisebbaḍen, ad tbedd ɣur-neɣ, ad ɣ-d-uqmen lmakla, ma sama dagi, dinna ad d-fken lmujahidin. Ass-agi, ɣas nessiweḍ ṛṛeḥma tameqqrant, ad taweḍ ar lǧennet qsada, tenɛettab f Lezzayer, lḥurriya testaqel, tehder istiqlal, Allah yerḥem ccuhada, تحيا الجزائر. Nna Yamina, ad tt-yerḥem Rebbi, Lḥaǧ Saɛid Yamina, d tameṭṭut n Lḥaǧ Mudud, d amjahed. Nettat diɣ tcuhed. Aytma-s akk d imjuhad. 18 waytma-s i yeɣrin deg udrar, d tamjahedt. Telɛeb yiwen ddur i lgerra-nni, am wakken llant akk tlawin n tmurt-agi i ijuhden. Ass-agi nettu ddur-nsent. Nna Yamina-agi tessufeɣ aɛwin. Nna Yamina-agi Nna Yamina-agi tedder imjuhad. Nna Yamina-agi tessufeɣ aɛwin. Nna Yamina-agi tɛezzaref di tmurt-agi. Almi asmi tḥerr tmurt-agi. D'ailleurs, tamurt n Lezzayer merra, tura-nni, d tilawin i tt-ikemmlen. D irgazen msakit, wa yerwel ar Fransa, wa tenɣa-t Fransa, yemmut. D tilawin i tt-ikemmlen, d tilawin i yessufuɣen aɛwin, d tilawin i ibedden ar imjuhad, d tilawin i yessufuɣen lexbarat, d tilawin i yettɛassan fell-asent, almi d asmi tḥerr Lezzayer. Nna Yamina, tigi, aṭas i yellan am nettat, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tigi Rebbi lǧennet, tigi Rebbi ṛṛeḥma. Nna Yamina, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ur tt-neḥsab ara d tameṭṭut. Normalement d argaz. Par rapport akken texdem, xaṭer akken i texdem deg uxxam-nneɣ. Baba, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akked Lḥaǧ Mudud, urgaz-is, asmi yemmut baba, 3 lmitrat gar-as d baba. Baba, Rafayen yemmut, Lḥaǧ Mudud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yegra. Lḥemdullah, yegra. Netta d'abord i ɣ-yemlan aẓekka n baba. Alors, ḥekkun-d am Lɛaziz-agi-nni, ad d-ikcem baba ɣer ɣur-sen ar uxxam. Nna Yamina, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad tessewway aɣrum uquran, baba ad iṭṭef Lɛaziz akka ɣef tgecrirt-is, ad iqelleb taḥnunt n weɣrum-nni s yiwen ufus. Alors tigi mačči, normalement mačči d lxalat, d irgazen. Nettmenni-as ṛṛeḥma. Nekkni ad ɣ-d-teǧǧ lehna, ncallah. Ṣaḥit. Nekkini ur sɛiɣ ara acu ad d-iniɣ, yeɛni, akka, walakin acu ara k-iniɣ, ttruḥuɣ-d ar ɣur-s nekkini. Icebbeḥ Rebbi, ulac win ur nečči ara deg ufus-is. Aṭas i nečča deg ufus-is, nekkni ad nettsehhir dagini, Si Mudud, ad t-irḥem Rebbi. Crif Lḥaǧ Ḥand, ad t-irḥem Rebbi, akk nettemlil, nettɣima dagini, deg unebdu neɣ di ccetwa, ad d-nemlil. Nettat meskint iḍ kamel ad tettawi, ad tettarra, d latay, d lqahwa, d kada wa kada. Nsell acu texdem zik. Akka d-yenna urgaz-agi iɛeddan tura d argaz, mačči d tameṭṭut, yeɛni. Texdem ayen xedmen yergazen, ayen xedmen 10 yergazen. Nessawaḍ-as ṛṛeḥma, ad tt-iǧɛel Ṛebbi, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad s-yerzeq Ṛebbi lǧennet, ad tt-ig Ṛebbi, ncallah. اللهم اغفر لها وارحمها واجعلها من أصحاب الجنة إن شاء الله. هذا هو. Voilà. Ay Ṛebbi, ayen ara d-nini drus ɣef tmeṭṭut icban tameṭṭut-agi. Ayen ara d-nini drus ɣef urgaz-is ad yettwarḥem. Ass-agi nettat truḥ, ahat, ahat ass-agi ara yebdu l'histoire i d-teǧǧa. Ayɣer? Axaṭer nekkni ur nettmeslay ara ɣef yiwen mi ara yili yedder. Nettmektay-it-id mi ara iruḥ ad iɣib gar wallen-nneɣ. Neḍmeɛ, neḍmeɛ ayagi ad ibeddel. Ad nxeddem tajmilt. Tameṭṭut-agi, d tameṭṭut lɛali, ad tt-yerḥem Rebbi, d tameṭṭut ixedmen tura, d tameṭṭut yeẓran Si Ɛmiruc. Wellah ar teẓra de vive voix. Netta Saɛid Usalam d Si Ɛebdella. Alors, d tameṭṭut iḥerzen axxam-is, ixedmen tamurt-is, ad fell-as yeɛfu Rebbi.